Na yacaqu ga Mele Vakaloloma, au gone yalewa ni Nukuni, Ono-i-Lau. Au vasu ena koro Raviravi, ena yanuyanu o Vatoa, e wili tiko ga ena tikina o Ono-i-Lau. Na itavi au qarava ena vuku ni tabana ni qoliqoli, au solia na ivakasala vei ira na lewe ni vanua. Vuku ni kena vakasavui na veitukutuku eso me baleta na veika e vakatabui, na ika beka e vakatabui tiko, na vakatatabui tiko ena loma ni tabana ni qoliqoli. Sega wale ga ya, so tale ga na iwalewale ni qoli vakamatau, e. Ena kena dau gadrevi tiko ga me na vakavinakataki tale na veika sa ra vakacacani tiko ena nodra veiqoliqoli, tabasaka ni tavua, e. Au vakabauta ni qo tale ga e gagadre ena vanua au veiqaravi kina, baleta e levu vei ira era vakararavi tu ga ena veika era rawati mai wai ena bula vakailavo, e. Au vakabauta ni na gauna oqo vei ira na lewe ni vanua e sa levu na icolacola e tiko, e. Tiko na vuli, na qaravi vuli, sega wale ga ni vuli, tiko na lotu, na vanua. E levu na veivanua era dau cau kina, e. Ia va na vanua au veiqaravi kina, e levu vei ira era vakanuinui sara tiko ga na veika era rawati mai wai, ena iqoliqoli. Sa qai noqu gagadre mera rawa ni kila na bibi ni kena vakayagataki, na bibi ni ka e rawa ni da cakava vakatamata yadua, me na rawa kina ni vakalesui tale mai na veika era dau tu ena iqoliqoli, e. Keda sa da raica tiko na veimataqali veika e rawati mai wai sa tu ena noda vanua, e. Na kedra lelevu, na iwiliwili ni veika e rawati, sa da raica ni vaka me sa ra ka lalai sobu tiko ga mai, e. Sa qai noqu gagadre tiko me vakasavui vei ira na itukutuku ena veika e dodonu mera na cakava, e. Mera na kauwai tiko kina na iTaukei, tabasaka ni tavua, na darivatu, ena nodra nanuma tiko na nodra veikawa ni mataka. Dau levu na gauna e dau caka kina na vuli, vaka era dau marautaka, era degu vacu, era vakaio, e vakaraitaka vei au ni sa ra tara rawa na itukutuku e gadrevi me talaucaki vei ira. Io, ena yasana kadua sa na qai vakatau sara tu ga vei ira na nodra cakava kei na nodra sega ni cakava. Io, e vakamalua tiko, e, na veisau sa yaco tiko. Io, au vakabauta ena toro e dua na gauna, e. Kevaka era vinakata mera vinaka se mera raica na ka era tiko na gauna oqo, o ira i Tavua, na Darivatu, se o ira beka i Viti raraba, e. E dodonu meda na cakava kina e dua na ka, e. We are managers of our resources, e. Dodonu meda na bula vakaivakarau, ka da cakava tale ga na ka me na rawa ni ra na raica tale ga o ira na kawa ni mataka.